Mata upu se furutasi, o le muimui o Israelu, o lo lato ino i le manai, o le tofia o faipule. Ua muimui le nuu, ua le anga fo i le mea i fofonga o Yehova, a wā ua whaafofonga i a Yehova, o na tupu ai leo lo na tuasa, o na mua i leo le afi mai a Yehova i a te ilatou, ua whaumati ai pito to ngala wapi, o na tangi atu ai leo le nuu i a Mose, ua tatalo fo i Mose i a Yehova, o na pea i leo le afi, ua whaingoa fo i ia le nā mea o tāpara, a wana mua i le afi mai a Yehova i a te ilatou. Ua tu ina nau lava le vau tangata e sesa i a te ilatou. Ua tu e tangi fo i le whanau ngā Israelu, malatou whaiane. O ai ea e whawhanga i a te itatou i manu. Ua tātou manatu ia, na tātou sa o loto o na ai ai kūpito. O kūkuma foi, ma meleni, ma liki, ma aniani, ma kālika. A ona po nei ua ole o tātou tino. Ua le ai lava se mea va ai i ai, ua na ole nei manai. O le mana i fo i e pei o le fatu koriano ia. Malona lanu e pei o le lanu o le petala. Na feo ai le nuu ma whaaputu ai. O na lato wolo ai le i maaolo, petu i le tānoa. O na lato tunu ai le i pani, ma whai ai potoi. Olona na namu e peio le na namu o le potoi ua palua ma le uu. Ua toto ifo le sau i le tongala wapi i le pō. Ona toto le ia i o le manai. Ua whaalongo Mose le whetangisi o le nuu i o lātou ainga. E taito tasi le tangata i whaitoto o lātou whale ie. Ona matua atupu tele ai leo le toa sao Yehova. Ua le anga fo i le manatu o Mose. Ona whai atu ai leo Mose i a Yehova. Se ale mea ua e anga le anga mai ai i lau au auna. Se afo i le mea ua le alofangia i a ui o luma. Ina ua e whae e mai le avenga o le neinu o umai lunga i a te au. Na to e a u i le neinu o uma. Pena o whana wina i lantou. Ina ua e whetalai mai ai i a te au. Ia e ave i ante i lantou i lau lava fatafata. E pei o le tausi tama o na ave i le tama mea. Se ia lantou o i le lau ele na e tautu ai i o lantou tama. O te maua e i whea manu o te avatu ai i le neinu o uma. A wā lantou te whetangisi mai i ante au. Mua whapea mai. I nā au mai ia i ante i mātou o manu. Mātou te ai. O te lela vā lava ya ue to tasi o na ave i le avenga o le neinu uma a wae mawhati ai au. A whai foi e te whai whaapea i ante au. O te ai o i lava, a whai walo whangia au e oe. Ia e whasioti lava i ante au. Ai aua o te iloalo upopua ngā. Ona whetalai mai ai leo Yehova ia Mose. I nā whaapoto mai ia te au. O tangata e to fitu ngā fulu o toia ina o Israelu. O e ua e ilua lava o toia ina i lātou o le nuu. Ma o lātou whaipule. Ia e au mai fo i ate i lātou i le whale whetā whai o le whaapotopotonga. Ina ia lātou tutu ai whaatasi ma oe. Ona o arwifo ai lea, tā te tau talama o i lea mea. O te avea fo inisi o lea nganga o loo i ate oe. Ma utu ina atu i ate i lātou. Ona lātou tau ave i lea whaatasi ma oe le avengo le nuu. Ina ia e le avea tu atasi. Ia e whai atu fo i le nuu. Ina whapa ia ina o tau. Awa e antai au. Ona o tau a aia i lea o manu. A wawa o tau whetangisi fofonga o Yehova. O loo whape mai. O aise na te au maia i ate i mātou o manu mātou te ai. A wasa lelei i mātou ino i ai kupito. O lea,
E avatu ai e Yehova manu ia te outou, tau te a ai ai. E lena o le aso e tasi tau te a ai ai, po aso e lua, po aso e lima, po se fulu, po le lua fulu o po. Ai se ia antoa le masina, se ia luifo ia i o outou isu, ma avea ma mea inosia e outou. Awawa outou ino ia Yehova o lo ia te outou. Ua outou fetangisi fo i o outou luma o lo whapea mai. Se a fo i le mea na mātou o mai ai nei ai kupito. Ona whaiatu ai le o Mose. O le nuu mātou te whaatasi ma i lantou e ono se lau afe o tangata ia e o itaua. A ua e whetalai mai. O te fōina atu ia te i lantou o manu lantou te aiei e antoa le masina. E fasia e a mo i lantou o lafu mamoe atoa fo i ma lafu povi ina i lantou ma o nai. Pe whapato ina e a mo i lantou o i a umore sami na i lantou ma o nai. Ona whetalai mai ai leo Yehova ia Mose. Ua whapupu ina e a le lima o Yehova. O le nei, e te ilo lava pe tau nuu ia te oela upu pe le ai. O nā alua tu ai lea o Mose mawhai atu i le nuu whetalai ngā Yehova. O ia whaaputopoto fo i toe ina o le nuu. O tangata e toa fitu ngā fulu, o ia whai atu i atutu i lantou e whaatali o lio i le whale whetawhai. O nā whia i fo ai lea o Yehova i le ao. O whetalai mai ia te ia. O i avea fo inisi o lea nganga na ia te ia. Mana tu ina atu i toe ina e toa fitu ngā fulu. Ua nofo lea nganga i lunga ia te i lato. O nā lato perfeta ne ai lea. Ua ngata i le aso. A ua no nofo tangata o lato e toa lua i le tongala wapi. O le ingo le tasi. O e li tato. Ma le ingo le isio me tato. Ua nofo fo i lea nganga i lunga ia te i la ua. O isi fo yo i la ua o e na tusia. O na ua la leo antu i le whale whetawhai. O na la perfeta ne ai lea i le tongala wapi. O na tamoe mai ei leo le tasi tau le lea. Ma tau mai i a Mose ua whapea mai. O ili tato ma me tato lo perfeta ane i la ua i le tongala wapi. O na whai mai ei leo Yosua le antali o nuno. O le au na Mose. O le tasi o na tau le lea. Ua whape mai. Leli ie. Mose. Ia ewa vau ia te ila ua. O na whai atua i leo Mose ia te ia. Ua e mataua ea o na o au. O te mana o lava ia whai ma perfeta le nu umo Yehova. Ma ia fo ina atu Yehova lo na nganga ia te ila tou. O nā alua tua i leo Mose i le tongala wapi, o ia matoia ina o Israelu. O nā angi mai ai leo le matangi mai a Yehova, ua au mai ai fo isalu mai le sami, ua tuu ai le tongala wapi, e tu sama le savalinga o le aso e tasi i le itu, ma le savalinga o le aso e tasi i le itu ua pa ua mai ia, ua si o ina i lava le tongala wapi, e lua kupita fo i lunga o le fonga i le ele. O na tutua i leo le nuu i le aso uma, ma le po uma, i le molona aso lua uma, wa lato whaapotopoto ai salu. O le na iti ana mea na whaapotopoto e se fulu ana somera. O lato folosi ai fo i mo i lato, wa si o ina i lava le tongala wapi. Sa u i lato i manu ai le ilamuina. O na tupu ai leo le toa sao Yehova i le nuu. Ua fasia fo i Yehova le nuu i le fasinga e matuate le lava. Na faa ingoa fo i ia le ingoa o le mea o kipe rota atawa. Awa o le mea na latu tanumi ai le nuu na tu inanau. O na o malanga ai leo le nuu ai kipe rota atawa i hase rota. Wa latu no nofo fo i hase rota.